Hola, hola amiguitos, hoy nos divertiremos con un juego que se llama Birds and Blocks. Así que prepárense chicos para esta aventura. Les recuerdo que me pueden seguir en mis redes sociales y pueden buscarme en Facebook. Tenemos el primer nivel de este juego y el objetivo es que vamos a eliminar a todos estos blocks de distintos colores. Así es como vamos a lanzarle unas bolitas de colores para poder eliminar a estos blocks. Vamos a hacerlo con mucho cuidado chicos, para poder llegar a la meta y al mismo tiempo acumular muchos puntos. Vemos unos blocks de color azul, rosado, amarillo, entre otros colores. Eso es chicos. Mientras más puntos obtengamos es mucho mejor. Chicos, hemos fallado en este nivel. ¿Qué les parece si lo intentamos de nuevo? Encontramos los primeros blocks y seguimos obteniendo más puntos, amiguitos. Vamos a hacerlo con mucho cuidado para completar este nivel. ¡Vamos chicos! ¡Eso es! Les recuerdo que mientras más puntos obtengamos es mucho mejor para completar este nivel, chicos. ¡Eso es! Vamos a ir acumulando más puntos, amiguitos, y así es como vamos a poder eliminar a estos cuadros. Vamos chicos, debemos de apresurarnos para completar esta misión. Así es como esta pelotita lanza unas bolitas de distintos colores para poder eliminar a estos blocks. ¡Vamos chicos! Y así es como vamos a ir obteniendo muchos puntos. Vamos a seguir eliminando a estos blocks y hemos eliminado a estos de color azul. ¡Wow chicos! Esta bolita lanza 3 pelotitas al mismo tiempo, así será mucho más fácil para poder eliminar a estos blocks. Eso es chicos, debemos de completar este nivel. ¡Vamos chicos! ¡Eso es! El objetivo de este juego chicos es que no debemos de botar la pelotita. Así que debemos mantener la pelotita siempre eliminando a estos blocks de distintos colores. Vamos una vez más, amiguitos. Vamos a ir acumulando más puntos y mientras más obtengamos es mucho mejor. Debemos de apresurarnos chicos para poder seguir acumulando más puntos. ¡Wow chicos! ¡Eso es! Hasta el momento llevamos 169 puntos. ¡Oh! Chicos, hemos fallado de nuevo en este nivel. ¿Están listos para continuar con esta aventura, chicos? Hemos eliminado los primeros blocks de color rosado. Debemos de eliminarlos, chicos, antes de que llegue el tiempo. Así que vamos a aprovechar el tiempo para poder eliminar a todos estos blocks que encontramos en el recorrido de esta aventura. Vamos a apresurarnos una vez más, chicos.
¡Eso es! Encontramos unos bloques de color morado y así es como esta pelotita lanza bolitas para poder eliminar. Vamos chicos, debemos de apresurarnos. Que estos obstáculos no nos impidan para completar esta misión. Vamos a ir saltando con mucho cuidado, amiguitos. ¡Wow, chicos! Sí que encontramos muchos bloques. ¡Eso es! ¡Vamos de nuevo, amiguitos! ¡Bien, chicos! Recuerden que mientras más puntos obtengamos, es mucho más fácil para poder completar este nivel. Así es como esta pelotita lanza más bolitas. Hemos fallado, amiguitos. Vamos a seguir con este juego. Así que prepárense, chicos. Recuerden, amiguitos, que lo que menos debemos de hacer es que estos bloques lleguen al tiempo de 0. Así que debemos de aprovechar el tiempo, chicos, para poder eliminar a todos los bloques que encontramos en el recorrido, amiguitos. Debemos de apresurarnos y así es como vamos a ir acumulando más puntos. Bien, chicos, eso es. Recuerden, chicos, que mientras más puntos obtengamos, hay más posibilidades de completar este nivel. Eso es, chicos, vamos de nuevo. ¡Wow, amiguitos! ¡Wow, amiguitos! Llevamos hasta el momento 217 puntos. Chicos, ¿qué les parece si lo intentamos de nuevo? Así es como esta pelotita empieza este recorrido y vamos a eliminar a todos estos bloques de distintos colores. Hemos encontrado unos bloques de color morado, rosado y amarillo. Así que vamos a aprovechar el tiempo para poder eliminar a estos bloques. Recuerden, chicos, que la pelotita no debe de caer, porque si la pelotita cae podemos perder, amiguitos. Y lo que menos queremos es eso. Así que vamos a aprovechar el tiempo para poder eliminar a estos bloques y acumular más puntos. Vamos a ir acumulando más puntos, amiguitos. ¡Eso es! ¡Wow, chicos! Así es como esta pelotita va lanzando unas esferas de distintos colores y así es como vamos a poder eliminar a estos bloques. Recuerden, chicos, que debemos de acumular muchos puntos. ¡Eso es! Con la ayuda de esta esfera vamos a poder hacerlo muy rápido. Falta poco para llegar a la meta, chicos. Así que debemos de aprovechar el tiempo y vamos a apresurarnos una vez más. Bien, chicos, vamos a intentarlo otra vez, pero que estos obstáculos no sean un impedimento para llegar a la meta. Recuerden, chicos, que debemos de acumular muchos puntos eliminando a estos bloques de distintos colores. Así es como lo vamos a seguir haciendo, amiguitos. Vamos a apresurarnos para completar este nivel. Bien, chicos, eso es. ¡Wow, amiguitos! Hemos encontrado unos bloques de color amarillo.
Vemos muchos bloques en el recorrido de esta aventura y encontramos de distintos colores. Debemos de apresurarnos y así es como vamos a ir acumulando más puntos. ¡Vamos, chicos! Bien, chicos, así es como con la ayuda de esta esfera vamos a ir eliminando a estos bloques. Y con mucho cuidado vamos a saltar, amiguitos. Recuerden, chicos, que no debemos de caer. ¡Eso es! ¡Vamos, chicos! Debemos de apresurarnos y así es como vamos a ir acumulando más puntos. Bien, chicos, eso es. Bueno, amiguitos, hasta aquí dejamos el video de hoy. Espero que te haya gustado este juego. No olvides dejar tu like, suscribirte a mi canal para unirse al club y así poder compartir el contenido con tus demás amiguitos. Nos vemos en otro videito. Chao, chao.